Selamat betemu bala peninga, nama berita bala kita? Lalu ngena peluang tu mega aku meri selamat Hari Gawai nuju bala kita. Pelaba aku lebuh kita meda siaran tu, kita benung besediaka diri tauka diri sebilik dalam menyambut Hari Gawai. Ngarapka Gawai taun tu mai berekat mai tuah limpah ngagai kita. Lalu pelajar kitai kali tu besangkup paut mimit pasal Gawai, iya nya lebuh Tuhan mai pemenang, mai pengidup, mai peransang ngagai kitai bala peninga. Tang sebedau nya, awak kitai besampi. Allah Taala Apai di sorga, berekat ke kami lalu iri ke mena Roh Kudus Nuan lebuh kami belajar jaku Nuan Tuhan. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amin. Bala peninga, topik kitai kali tu ngenang ke dalam bup Masmur bagi ti kedua. Lalu ti kitai meda dalam Masmur bagi keterubah ari nya mayuh ngenang ke pasal pengidup, ngenang ke pasal pengedang. Lalu kali tu kitai nampung lebih dalam, bekeni kitai ulih meda dalam buku Masmur nya tadi madah ke besai nar pengadang disediaka Tuhan. Lalu aku deka ngepun dalam buku Masmur bagi 67 ayat 3 ngagai 4 iya madah munyi tu, Awakka semua bansa muji Nuan, O Allah Taala, awakka semua bansa muji Nuan. Awakka semua bansa lantang ati lalu belagu gaga ati. Laban Nuan ngakim semua bansa enggau pengelurus, lalu ngiring enggau pengelurus, lalu ngiring genap bengkah bansa ti di dunya tu. Nyadi pia ku munyi Masmur bejaku tauka orang ke nulis buku Masmur ngenangka diri beterima kasih ngagai Tuhan. Nama kebuah patut beterima kasih ngagai Tuhan? Ukai semuti Tuhan udah ngiring sida iya, ukai semuti Tuhan udah nyaga sida iya. Tang mega nama? Dia Tuhan bisi nyediaka pengadang lebuh sida iya napi penusah, lebuh sida iya kena tangkap nyadi orang tangkap di menua Babilon. Tuhan nyediaka pemenang ku sida iya, lalu Tuhan Nyediaka pengadang lebuh sida napi pengidup ke bedosa lalu penudi dia kitai deka meda nama tanggungpengawa kitai ke patut dikereja kitai. Nyadi aku deka ngepun. Lebuh kitai napi penusah bala peninga udah tentu kitai ngarapka kitai deka bisi jalai endur kitai lepas ari nya, endur kitai deka bebas ari semua masalah ke bisi dalam pengidup kitai. Di dalam buku Masmur bagi 46 ayat 1 madah. Allah Taala enggau pengelindung enggau pengering kitai, ku iya madah, seruran sedia deka nulung lebuh maya penusah. Enti kitai meda jaku ke ditulis Raja David ditu, dia besai endar pengadang ke disediaka Tuhan ditu. Reti nya, lebuh utai ke nyadi ba dunya, enti kitai meda Tuhan madah dunya begegar, dunya mih begusak, nya ke disebut dalam Bup Pemandang bagi 6 ayat 14, 2 Peter bagi 3 ayat 12. Dia endur kitai mensia nadai ulih lari enti dunya nyu begegar, bukit nyu mindah, ai nyu beguruh megang lalu raban bansa chapuh lebuh bisi masalah ekonomi, lebuh bisi masalah perang, lebuh bisi laya nyadi di entara bansa. Kini endur kitai nguing. Nama ke ulih digaga Tuhan ungkup kitai? Nya tanya kitai bala peninga. Dia Tuhan nama ulih nyaga lalu ngeringka kitai. Kedua, Iya nulung kitai lebuh maya penusah lalu Iya ulih ngerusakka perintah dunya. Lalu iya endur alai kitai belindung, iya mega ngetuka perang, lalu iya mega diangkat ari bansa-bansa. Nyadi bala peninga, tanya ditu, lebuh kitai meda Tuhan ulih nyedia utai ke baka nya ngagai kitai, nama ulih digaga kitai? Udah tentu, amai penusah nya ngasuh kitai remban, ngasuh kitai berasai enda nyamai. Tang nuan enggau aku patut nama? Patut anang kelalu takut, tang datai ngagai Tuhan. Kedua, Peda nama ke ulih digaga Tuhan dalam pengidup kitai. Lalu ketiga, diau lalu ngiga Allah Taala ba amai dalam pengidup kitai lebuh kitai meda penusah besai di mua kitai dia, nguing ngagai Tuhan lalu tetap ba Tuhan. Nyadi, kelimpah ari nya, lebuh kitai meda penusah ke nyadi di dunya, raban bansa chapuh lalu pia mega Perintah tumbang, Tuhan ngenyarihka nyawa iya, dunya lelak. Nama patut digaga kitai bala peningah? Nyadi, udah tentu kitai tusah ati, kitai tusah meda utai ke nyadi ngelingi kitai. Mayuh macham utai ke nyadi, lalu nya nandaka nama? Nandaka dunya endur kitai diau diatu, dunya nya majak lelak, dunya nya majak rusak, dunya nya nadai ulih nyediaka pengidup meruan ngagai kitai. Nya ngasuh kitai ulih Mulai baru pengidup kitai ngagai Tuhan. Nya kebuah dalam buku Pemandang bagi 14, dia Tuhan madahka, Tuhan ngangau kitai pulai baru, pulai baru nyembah Iya. Nya kebuah di dalam buku Masmur bagi 46 ayat 6, semua bansa bukai deka takut, perintah deka beguyat, Allah Taala deka bejaku munyi guntur, lalu dunya deka lelak. Enti dunya udah anchur, dunya udah rusak, dini endur nuan enggau aku belindung enti nadai ba Tuhan? Bala peninga, udah tentu, enti kitai enggau Tuhan, nuan enggau aku deka bulih pemenang. Enti kitai enggau Tuhan, Kitai deka bulih pengidup, nya ke disebut dalam buku Masmur bagi 47 ayat 3. Iya madah, Iya ngalahka semua mensia ke kitai, lalu ngengkahka semua bansa di baruh kaki kitai. Enti kitai meda di dalam kisah tauka dalam buku sejarah orang Israel, lebuh iya ulih ngalahka siti-siti menua nya tadi, reti nya sida nguasa menua nya. Sida iya bisi ulih merintah orang dia, lalu orang nya deka nyadi ulun. Tang ukai mega meri reti, dia Tuhan deka ngulun bansa bukai enda. Tang, dia madah ngagai kitai, iya nya Tuhan meri kitai pemenang, Tuhan meri kitai pengadang, dia kitai ulih ngalahka dunya. Sapa ke ngalahka nya? Ukai ngena kuasa nuan enggau aku, tang ngena kuasa Tuhan. Nyadi bala peninga, lebuh maya kitai nyambut gawai, udah tentu mayuh macham penguji ke nuntung pengidup kitai ari bulan satu, ari bulan dua, bulan tiga nyentuk ngagai bulan enam tu. Enti nadai Tuhan, enda patut nuan enggau aku ulih datai ngagai timpuh ke diatu bala peninga. Nyadi enti Tuhan ulih ngalahka mayuh macham penguji, penusah ke datai dalam pengidup kitai, udah tentu mega Tuhan ulih nyediaka pengadang pemenang ungkup kitai bala peninga. Amai, lebuh timpuh dunya makin deka rusak, makin deka anchur, Sitan sigi ba amai kereja. Tang anang irau, panggai kediri ba Allah Taala. Kati dosa nya bisi pengujung? Lebuh kitai meda ari ni semua penanggul, ari semua masalah ke datai nya, ari ni semua ti nya? Nya meh ketegal dosa. Ketegal dosa, mensia beperang. Ketegal dosa, mensia nyunda rindu meda pangan diri. Ketegal dosa mega ngasuh dunya kitai majak rusak. Nya kebuah dalam buku Masmur bagi 75 ayat 8, Tuhan megai mangkuk ba jari Iya ti penuh laban wain pengeringat Iya ti bisa, Iya nuangka wain nya kini, lalu semua orang ke jai bela ngirup wain nya datai ke nadai siti agi tinggal. Reti nya, dosa deka dilesap. Dosa deka nadai agi, lalu dosa nadai agi merintah pengidup kitai mensia. Nyadi, nama reti enti kitai agi majak ngereja utai ke enda manah, enda menyana? Kitai patut ngetu. Kitai patut mulaika diri ngagai Tuhan. Patut bamai-amai enggau Allah Taala ngambika kitai enda agi senurut, enda agi segulai enggau orang ke ngereja penyai, enggau orang ke ngereja utai ke enda menuku. Nyadi diatu bala peninga, lebuh kitai udah tetemuka jalai pengidup, jalai ke meri kitai pengadang ke besai bala peninga, munyi ku buku Masmur tadi. Jalai ke meri kitai pengelepas. Tangguh pengawa kitai diatu bala peninga, iya nya dalam buku Masmur bagi 67 ayat 2, ngambika semua dunya nemu peneka Nuan, ku iya madah, lalu semua bansa nemu pengelepas Nuan. Nuan ngaku diberi Allah Taala pengawa nurutka buku Masmur bagi 67 ayat 2, madahka pengelepas ngagai orang bukai, madahka pasal Kristus ngagai orang bukai. Nyadi bala peninga, aku pechaya. Lebuh maya gawai tu, mayuh kaban deka dilawa kitai nyadi padah meh pasal pemanah, padah meh pasal Allah Taala ke penuh pengerindu ngagai sida, ukai semuti nusi ke berekat ke udah diberi Tuhan ngagai kitai, tang padah mega pasal penyelamat ke disediaka Tuhan. Guna meh peluang lebuh kitai ngabang gawai tu bala peninga endur kitai madah pasal pengasih Tuhan. Tuhan merekat kitai semua. Arang kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di surga, terima kasih Tuhan timpuh tu endur kami belajar ke jaku Nuan. Awak ke jaku ke udah dipelajar kami tu Tuhan, meransang kami, ngiring kami, lalu ngasuh kami ngasai ke gawai kami taun tu diberekat ke Nuan Tuhan. Lalu berekat semua kami bela peninga Tuhan, iya ke udah ninga jaku Nuan, ngambi kami makin rat agi dalam kaul kami enggau Nuan Tuhan. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amin. Terima kasih bala peninga, betemu baru kitai dalam program Begulai Belajar minggu deka datai. Tuhan merekat kitai semua.